Nowend. Ich hoffe, es is alles klar soweit. Heit geht's uff jede Fall mit dem Jormi weiter, dem große Riese, und dann gucke mer mol, ob mer den zum Fall kriege. Viel Spaß. So, ich hab ja beim letzten Mal hier diesen Riesen gehabt, der, ja, sich geweigert hat zu sterben. Und ich hab den Tipp bekommen, dass man da so ein Schwert eingesammelt hat, also ich hab's zumindest eingesammelt, und dass man das bei dem nehmen muss. Das hab ich jetzt hier mal ausgerüstet und hab dafür aber müssen mein Schild und so Zeugs aus meiner Ausrüstung zuerst mal rausnehmen, weil das Schwert hier relativ schwer ist. So, Jormi Baby, komm her. Zeig mal, was du druff hasch mit deinem Säbel. Gut, bisher hat das jetzt irgendwie net so viel funktioniert, aber... Oh, den hab ich net komme gsehe. Aber da gab's ja auch noch hier irgendwie diese, wie hieß das? Das war nix. Diese komische Sturm-Sonderattacke. Haut aber auch. Ah, der zappelt halt so viel do rum. Der kennt doch aa stehe bleibe. Wie soll ich denn den do treffe? Gut, also meiner Meinung nach bringt das jetzt bisher noch net so übermäßig viel mit dem Gerätche hier. Aber gut, ich mein, jo, ne? Mir mache mol weiter und vielleicht tut's ja doch noch irgendwann was bringe oder auch net. Ach, jetzt is, wenn der emol am Schlage is, is der einfach nicht mehr uffzuhalle. Ja, jetzt bin ich tot, glaub ich, ne? Ja, aber ich find, so viel hat das jetzt net gebrunge mit dem annere Schwertche do, oder? Ach, wie hat denn das wieder gemacht? So wie der sich dreht, wird er sich 's ganz Kreiz ausrenke. Ich mein, das Gute is, das komische Stampfe zieht mir jetzt nix ab, ne? Aber wenn der emol leit, dann leit der jo, ne? Der braucht jo dann immer zeitlang, bis der wieder uffsteiht. Ne, so wie bei mir morgens, wenn de Wecker klingelt. Do kann ich auch mit meinem normale Schwert rumhampele. Do hol ich genauso viel Erfolg. Ja, ajo, do hat er wieder seine vierte Schlag, ne? Dreimal han ich gedrickt, vier Schläg hat er gemacht, ne? Und was dabei rauskommt. Ne, is schon wieder. Ich sag, dreimal soll er schlage und viermal schlaht er. Und dann kriegt er natürlich wieder immer so Ding ab. Is, wenn mer einfach ach net heert und nix. Hat er so großer Zahnstocher in der Hand und kann net damit umgehe. Wie hat er denn das jetzt gemacht, ne? Ja, das is halt unheimlich ärgerlich, weil jetzt tut mer do e halb Stund investiere, um dem 50 Prozent von der Energie abzuziehe. Und dann sterbsche. Ne? Und dann war alles umsonscht. Do davor hab ich jetzt do e halb Stund rumgeknippelt. Aber sieh ich das jetzt richtig, dass wenn der mol angefange hat uffzulade, dass der erscht mol so e bissel uffgelad bleibt? Wie is denn das? So, 5 Sekunde oder 4, wie viel auch immer. Wie lang bleibt das? Ja, immer und ewig, also bis ich e Schlag mache. Ja, aber jetzt, ne? Das müsse mer jetzt nochmal ausprobiere. Also, ich halle do druff, bis er do seine Sturmdings uffgelad hat, ne? So, wenn ich jetzt schlag, dann hat er zwar sei Sturmschwert, okay, das, und wann macht... Ah, und wenn ich den annere Schlag dann quasi zu Ende führe will, dann muss ich nochmal Control drücke, um den Windschlag zu mache. Gut, also jetzt grundsätzlich funktioniert das schon mal. Mir han jetzt natürlich noch immer so e bissel das Problem. So, jetzt han mer's wieder uffgelad. Dass der Schlag natürlich 30.000 Johr dauert, bis er den ausführt. Ach, ajo, natürlich. Wo soll ich denn do mei Schlabbertränkche nemme, wenn er dann so wierig wird und angehupst kommt? Weescht was? Was soll ich denn warte bis dort unne? Dann tu mer einfach do owe ufflade. Fertig. Do han mer zwar e bissel 's Blose um die Ohre, bis mer dort unne sin. So, wenn jetzt die Leiter runnergeflitzt hat, is es dann aus oder is es dann noch immer an? Ah ja. Blos noch immer. Pass uff. Er werd doch jetzt sei Schläg krieche. Ich mein, das hat er ja auch verdient. Do hat er jetzt ja auch ganz Woch druff gewart. Also die Taktik, die war schon mol gut, die mer gehat han, vorhin die ganze Zeit. Aber zuerscht mol Schlabbertränkche. Mir brauche 's allererschte Schlabbertränkche. So. Ja, wie er do jetzt uff emol angehupst kommt. Die ganze Zeit war er do aa so schwerfällig. Jetzt braucht er net anzufange mit dem Shit. Ja, komm, was? Hopp! Was soll das dann? Und er hat das alleweil gesieh, das war doch e Treffer. Beschiss, du. Er hat schon vorne bis hinne beschiss. In dem Spiel, du. Komm, mach deine Überschallknall. Alter. So, wo komme mer jetzt an? Ach Gott, was is denn das für een? Warum is denn do kee Bonfire? Komm, schwätz. Do merk ich noch nix davon. Ja, mol gucke. Becken der Gelübde. Okay. Ja, und jetzt is se fort. Super. Was steht do? Stell das Becken bei der Statue des enthaupteten Ritters ab. Ja, ne? Wo is die? Wär die Frage, ob mir mittlerweile mo e bissje besser geht, die aussieht. Zumindest sin se mo in zwee Schlich fort. Das is schon mo sehr löblich. Jo, ne? Kee Ahnung, wo das Ding jetzt is. Hier, mo do runner gucke, do war doch aa noch so eener mit ner Armbruscht, glaab ich, ne? Oder net? Was geht mit dir ab? Jo, das do war der, oder do rumgehockt und rumgeheilt. Aber Hauptsach, wenn ich vorbeilaafe, mir Pfeilche überschieße. Aber wahrscheinlich werd's do grad, jo, mit 100% is do grad die Statue gradaus. Jo, natürlich. Ich Depp laaf wieder überall rum, außer dort anne, ich wär zwee Schritt gewes. Natürlich, geht die Dier zu. Ah jo, do kommt's Alien von de Deck gesprung glei. Laaft mir schon die Sappe aus em Munde raus, ey. Jo, natürlich, guck dir's an. Is das jetzt e Frau oder is das e Kerl? Find ich schon, sieht so aus, als hätt er so kleine Bruscht, du. Ah jo, guck dir's Schwert an. Als hätt das jetzt net gereicht. Och. Was is denn das wieder für Rotz, du? Was macht's jetzt? Was is denn das für Aktion? Ah, noch so tasmanischer Teufel, du. Den hatt ich doch erscht. Ah, jetzt hat sie ja noch zwee Schwerter, oder hat die ewig schon zwee gehat? Oh, du mol do um die Säul laafe. Ah jo, jetzt fängt's aa noch überall an zu brenne. Ach. Ja, do sin mei Seele wieder fort, ne? Hätt ich dazwische wohl mol irgendwo an e Bonfire geh misse, hä? Ach. Ich konnt jetzt aber aa net rechne, dass do direkt de nächste hinnerhergeschlappt kommt. Stulpe. Behalt dei Stulpe grad selber. Alter, kannsch du net emol stehe bleibe? Ah jo, jetzt explodiert se oder was, hä? Natürlich. Was noch? Kommt se wieder mit ihrem tasmanische Teufel do angeflitzt. Is aber aa e nervisch Vieh do, mit ihre zwee Zahnstocher, wo se so in der Hand hat. Und ich überhaupt kee Möglichkeit, mein Schlabbertrank zu nemme. So, fort mit der Tänzerin des Nordwindtals, hat sich's ausgedanzt. Nur, dass mer mol drüber gesproche, do. Ach, jetzt kommt doch aa das dappisch Bonfire, es hätt kenne vorher komme. Wo is dann do owwe der eene Held? Sag mol, misst jetzt net noch eener dazukomme sin? Mir han doch do dene Riese, gehört der do net irgendwo uff de Thron druff? Ach, er kann wieder net springe, ne? Also das muss ich sage, das is dann bei Elden Ring schon besser. Do kann mer wenigstens aa springe und kann e bissel schleiche und so, ne? Das is dann schon besser gemacht. Kann mer do von do hinne dem Text raus schließe, wer do annekommt? Hier hammer den. So, kenne mer den do irgendwie annehocke? Is ja aa ganz lustig, ne? Der Dodesschädel sieht net schlecht aus. So e Kränche uff, ne? Bissel Glut in de Aue oder eher so uff de Wange. Han ich, ah, do, genau, schon des Becke aa noch gar net abgestellt. Ah jo, natürlich. So, und jetzt? Das war's. Spiel vorbei, gewonnen, fertig ab. Kommt jetzt noch e bissel heiliges Wasser rin, also Weihwasser. Na, ich will jetzt sich jetzt selbst de Kopp abschneide. Was is denn das für schwarzer Glibber? Blut is das aber aa keens. Ah, jetzt sieht's eher wie Blut aus. Ah, so zähflüssig, ne? Blut is normal eher. Muss er das jetzt schlabbere, hä? Jetzt geht die Treppe runner, oder was? Oder er kommt jetzt owwe die Treppe runnergefahr. Ah, die Leiter. So, ja, genau. Das wär jetzt lustig gewes, ne? So uff'm halwe Weg, zack, verroschtet, kommt net weiter runner, ne? Sorry, Pech gehat. War jetzt vorbei. Kommt dem hier de Nuggel uff? Oder hat er wieder Schiss, do rauszukomme? Ja, ne? Sieht so aus. Ja, der wart schon, bis ich dann komme, ne? Also, es is immer schee, ne? Es is wie so bei Indiana Jones in der letzte Kreuzzug, ne? Do is uff'm Bode is e Siegel, wenn de Gral do drüber hinausgeht, dann duscht quasi sterbe oder die Welt geht unner, wie auch immer, ne? So is das bei dene do aach, ne? Bis hierhin und nicht weiter immer, ne? Und dann alles, was no kommt, duscht sterbe. So, komm. Kamin. Och, hopp. Das war's doch jetzt wieder, ne? Wie beim Indiana Jones wär's gewes. Scheen durch de Kamin durch, aber nee. An die do Szene kann ich mich gut erinnere. Do hat de Donny, es hat do irgendwie mo sei Schlee abgedreht an der Stell. Ajo. Natürlich. Ach, was is denn das? Ich glaub, es geht los. So, Thors Hammer oder was? Der is aber ach brutal, der Kerl, du. Wow, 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 wow. Der den mo an, ey. Ach, das hat er geil gemacht, das Mobbelche. Das muss ich schon sagen. Doch. Das hat er richtig gut gemacht. Ja, natürlich. Natürlich. Oder wieder seine Götterrege, du. Jawohl. Ach, warum mach ich das net immer so, ey? So geile Aktion. Nicht immer so mache. Ajo. Ja, super. Wie komm ich jetzt an mei Seele wieder dran? Is noch wierisch unterwegs, du. Ah! Ah, wie komm ich jetzt an mei Seele wieder dran? Ja, gut, kee Ahnung, was ich jetzt mache muss. Das kann sich nur um Jahre handle, das do. Ja, es werd ja wierisch, ne? Kenne die sich net gegenseitig mit Feuer verdruschpele? Uh, do hat er mer die Augebraue versenkt, allewei. Ja, Treffer. Endlich is mol eener fort do von dene zwee Hohlkäpp. Ach, sin die jetzt beide weg? Sin noch besser. Hat der ganze Shit hier doch gelohnt. Einer, der liegt doch, hat er mich wieder. Hat er mich wieder. Ah jo, was denn noch? Oh ja, sehr schön. Ah, zwo Stück. Drei Stück auf einmal. Gut. Och, ey, Schlag und weg war er, ey. Gut, an der Taktik müsse mer noch e bissje arbeite. Ah, mol gucke, was mer do noch für Bossgegner han. Der is awwer aa e bissje eklig. So, schwätz net so viel. Wow, der wird awwer wierisch. Ach, das hab ich gar net mitgekriegt, dass der mir so viel Energie abgezoge hat. Ach, jetzt hat er wieder durch seine Nebeldunst. Och. Lass mir doch mol 5 Minute mei Ruh, dass ich do so scheiß Flakon trinke kann. Ach komm, spring mol weg, du. Hopp, weg, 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 weg. Weg, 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 weg. Nein, spring, spring, spring. Ach. Jedes Mol, wenn ich do ene scheiß Schlabbertrank trinke will. Ah, jetzt bin ich zu weit weg gewes. Nein, spring, spring. Komm, trink deine Shit. Ach, wie hat er mir jetzt wieder een gibt, du. Spring weg, hopp, spring weg. Spring weg. Spring. Ach. Der kommt awwer ach immer so schnell do angeflitzt. Spring weg, spring weg, spring weg, spring weg. Spring, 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 spring. Spring, spring. Spring doch. Steh uff, komm, geb dem doch einfach noch zwee Schläg. Noch ee Schlag. Jawohl. Fort mit dir, dummes Vieh. So, das war's wieder für heut. De Jormi hammer gepackt, das komische Vieh von ewe hammer ach gepackt. Nur do owwe dene annere mit dem Schild und seine Blitze, dene müsse mer aa noch schwade. Das mache mer dann beim nächste Mo. Danke fürs Zuschaue. Ich hoffe, ihr hattet Spaß. Wenn es so is, bitte abonniert meinen Kanal, schreibt mir gerne Feedback in die Kommentare und wir sehen uns beim nächsten Mal. Bis dann. Ciao.